nau, itobang a Christmas kaman u ham keiho houbung UPC hon na. Tua hi vohsa lang asem lai ta, vohsa asem nau kan kap to deu. Ka houin u thi na. Ka houin pen thi kisa tha pan pan hin, thi kisa cha nai lou. Thi houin lui hi in, thi houin tha. Ti hi bongsa, ti bongsa ho. Bongsa pen hi kisem chai na hi na. Mister Kakam, ipi lung. Sa chen ni ho, chan tan nai lou hi bo. Pau minin lamkai na bol ding hin. Tujung ko ha, na mess commander pa. Iyo. Mess commander pa, ana samo na lo, lo mele. Chi tua hi ka houin, chi atha kisa hin na. Kum kit lang le, idam val le, ka jong mai thei u hitan. Cho che hong um soh kei ta. Che hong um soh kei tan na. Che hong um soh kei ta. Kum kit tu dung hun pha le, sang kasa chai mai thei, sang kasa chai lou mai thei hin na. Chilang hi veranda lam hin na. Lang hi veranda lam hin, veranda lang hi panong akipan nai pon. Sat sun de hin alai hin na. Veranda lang hi. Achung hi, hita hi. Tin ho ka khu mai mai u hitauvin. Houin hi len nasa uva le comment down below. Nadam, nadam dam na. Miss nadam dam na. Ama hi na IAS officer bang kit val ta. कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। बस। तो आज कौन सा मीट खाने वाला है? क्या? कौन सा मीट खाने वाला है? वोसा। नहीं, तुझे हिंदी में बोलना है। वोसा की किसी को भी पता नहीं चलेगा। तुझे हिंदी में बोलना चाहिए। हिंदी मालूम नहीं है रे। सुअर का मीट बोलना। ओके। सुअर का मीट। उसका नाम भी मालूम नहीं हिंदी में। सुअर का मीट तुझे बोलना चाहिए। कोई बात नहीं, वोसा। Ham sem chai nai lou ham gave ta diu to khat ve. Vohsa hi chan phau tam. Chu vet ha na ga nei ti ve. Kuva party hi langa hi. Kuva. Chibi a si bang ngen. Kuva lungen, kuva lungen to langa hi. Nang ipi a na pan ham tu chung? Sei doh hinte. Sei doh ma, Christmas boat na na pan ham ahilou le? Christmas boat la lu bu pen ke he. Acha, na sa kit ta le le. Kang nang la, ipi lang ka tu sa ha tu tu he. De ya da. Na sa kit ta. Bodyguard. Ti. All two he. Na nei na lai le jo la kong chep di jo nen va. Ne nam. Chi cha hi tu ai don diu ham pi ham? Thok phen le don diu na. Tuni Christmas a vlog kan bol. Christmas kan bol thei nau hin na. Chi pen hi tua cha pen hi. Pa Songa ama mina kiom ahin na. Cha hi. Kihop khen le don dinga. Khatvei na ngaidan hin sei o. Iti sei ta ha. Tuchung Christmas man hi, kum dang sanga, nom mo am hilou le nom nasa am? Nom deu hi be. Ka lung a hel hi be le. Ka lung a hel thei he. Lengkhom kibol lou jeh a na lunghel thei lou na. Hida le tuchung hi nangho hi. Lam thei ta lou hi na na. Hida le tuchung hi nangho hi lam ta lam sa di tiu ya na. Na vang u sim mo mo ta. Bol lou da lam lou di ta. Lam lou di ta, lam lou di nga um doh te. Lumcha vohsa khu itobang a hon di ti ong hula ong. Kan hello yang. Ya. Ka ngai lou yang mo. Ayun po. Kekem? O Kekem? Ipi aji thi banga chu ngui che che ni ham. Bai la kya nom, hung gen te, chi tha. Langa kap te. Chi hi ka houin lui pen u hin na, houin lui pen a hi. Chi, ka kikhom jing na lai, thah pa sah chai na hi pon na, chi thah pa hi. A thah pa hi ti le sah chai dam ke pon. Kum kit tu dung hun phat le vang kisa chai tan tin houin no. Kuma, houin hi iti le kisa chai dem ga si te khan ve chong khat. Kum kit le sah chai diu ta te. Kum kit le sah chai diu na. Tu tua kum le hi, sah chai diu te. Tua hi lai houin lui a kikhom mai mai na lai hin na. Jote la lai hi houin thah a hi kung kikhop lut va diu te. Ka houin vang ga ve leu chun. Molenphai a dinga vang ha len pen hi tan na. Molenphai khosunga dinga vang houin len pen hi te. Ve leu chun. Chi houin hoi lai ham ti le UPC ho te ho, UPC houin di. Khen tan. In langa bon ho ga kikhel ding katin na. Nehkhom ho la kibol thei lou ding hi jong le. Nilhah lang nehkhom di phat le kan kap kit ding tin na. Jeh chun ana ngah han un lang nilhah le ka nehkhom nau chun mi ijat kivam mi katam ding ham kalhom ding ham ti chu kan ban kap bol thei na. Ajong le nilhah te kimuto tau to guys. Tua hi, an le khom ding ti tauvin na. Tua hi keini jong kache tou hon hin. Lai a hi cooker jong umin, cooker ga kap da. Cooker jong umin na. Chuba la gari a kache got hon hin, engine ga susat ding kati hon hin. Lang hon ga kap in lang. Ka scooty hon a che hon ding kati hon hin na. Ipi le amun lhun teng le. Kan neh khom nau chu kan vetsah ding tan chin hi chun. Ipi le amun lhun teng le kimuto tau to guys. Tua hi me hon di lang ho, me ho pha le ta na, me ho mo, bel ho kan vetsah sah ding ni o. Na ve ven. Bel ho, i bel jat jat um ham ti chu. Bel chi ha. Treasurer pu. Tu chunga dinga treasurer pu. Chi na tunia bel um ho. Ya ban kap bong kata. Lang lang chu mi hi hung kim nai poi na. Na kigo ha. Vo gil ong. Vo gil kigo he. Sangam lim na la phone. Ma he. Vo gil langa he mahajon. Ne ong he thu chai tau na tua he taona mang di tauvin. Taona mang chai lang ong kimuto tau te. Keiho inko hi na. Keiho inko. Na neo pen nu hin tu sa ne thei lou jia a pi kichoi ho. Keiho inko la he. President ko la he. President ko. Ama langa um nalai. Keiho family a jao tu. Keiho family a hung jao go he ama he. Pakai Jesu pen nikho, ama lim dinga ikiboh nau ahin. Houbung mipite ho, numei chapang koi hita jongle te kha bonchauva kinem tah maiya ina ngau Christmas phat chu Pakai Jesu pen lom dinga ikiboh nau chu. Amun le phat Pathen in eipui lungban uva kipah tah maiya an neh khom dinga. Lamkai hon ahin gol chu an neh ding hita chu, ani tamtah phat phat ichan na chu uva. Pathen an neh dinga taona man gun te. Tuni la phat na hi Christmas a an neh khom a phat na jong, achai na jong. I Pathen Alpha and Omega hi. Pathen dinga an kun ha. Pathen dinga kipa thu ta mo. Local chairman pa. Pasai pu, nen ko te hoiya ma. Apoh ngen chang, apoh a hon di hom til apoh a hon lou na. Ahul ngen chang a hon. Ka bit bei go jeng he. Nia di phat cha. Te hin apoh bou ka du hin na. Neo, ipi me me di ham? Ipi me me di ham? Oh, ipi me me di ham se? Oh, ipi me me di? Ati na ne di na? Bu hi amin a khan ne mai mai da ka gilkel nai pon na. Jan le ne tha kit dinga bu hi amin mai mai a khan ne diu he. Cho hi ka kong kichai masat pen kit mai thei u hin na. Dang dang ho sanga he. Cho kong kichai masat pen kit mai thei u he. Chi hi, keiho hin mi li hin vohsa ka neh diu. Mi ni bongsa neh diu he. Tabanga kihon hin na. Chi hi bongsa. Bongsa vang bit um poi. Meng thu un lang. Meng thu, meng thu. Du di na. Kei vang chu in te la ka neh tha kit dia ka neh peng ka gilong kilo. An kam ngen chang bang nge. Phata chu. Chi um lou ham? Gima kimu am ke? Ti a lo na lai. Chi chun cho. First bite ah. Tui bottle ne wa tu. Kan ne chai lang le kimuto tau te nai pi le. An hun ne chai tau, an hun ne chai phat le kimuto tau, guys. भोसड़ी के, जल्दी जल्दी खाना खाओ। Kitan na. Lengkhom lai macha bol le um tapon, bu vahset nan khan da tai in. Tua in lang ka jot suh di tai, ka inkote hi vanai lou, ka pang pang um nalai un na. Ti le. Tunia dia video ga kap thei chu chan chu in tin. Christmas hong hi, iti ti di ham ka lunglut lou cheh cheh tan kei hi na. Nini ka tin. Kum khat lang pi a kiman lou phat na hi ka bit jouse down hi tan Christmas kiti hong ka mang pe tapon. Hinla tuni ka ga neh khom u le iti sei di ham na. Lunghel jong um in, ka kim lai u ka kigel doh in na. Ahijongle tunia ding hi chan in chai ta kit in. Phat dang kit dan video in kimuto khom kit tau ta ahijongle. Nabon un damsel lang, Christmas chibai nabon un o.